Qué Creación lindo. de... Sí, quiero aprender, aprender guaraní también está lindo. Mba'éichapa, chicos. Eso, muy bien. Bien, muy bien. ¿Me escuchan bien? Porque me parece que justo hoy que tengo tema, mi internet me está andando re mal, porque tardó un montón para entrar. Se escucha muy lindo. Se escucha bien. Ah, porque yo los veo congelados a todos. Ah. Tenemos mucho calor, pero parece que no tenemos. Claro, congelaron. Congelarnos, no. Qué linda que está tu pared, Ro. Quedó hermosa. ¿Sí? Ah, qué bueno. Qué bueno que no se ven los desliz del pincel. La Javi. Javi, buena parte. Hola, Juanita, Débora. Hola, Juanita. Hola. La Juaní. Hola, Juaní. Hola, Juanita. Hola, Santi. Hola, Santi, ¿cómo te va? Está Perdí ocupado, el más Santi. pequeñito. El más pequeñito de la copa, después son tres chiquitos nomás. No, Santiago. Está leyendo. Está leyendo. Ven, está ocupado. Ah, él es muy aplicado. Claro. ¿Vas a comentar, Santi? Mirá, mirá cómo lee. Ay, tanto nieve. ¿Qué está leyendo? Mirá. Soltando nieve. Mira acá soltando nieve. ¿Estás contando qué? ¿Liebres? No, la estación del calendario judío está Ah, mirá qué inteligente. Después enséñamelas. Nieve, decía. Ah, Está contando nieve. Tormenta. viendo. La estación de... Allá pan, te lo voy a pedir. Hola, ¿Cómo andan? Sabrina, Sergio. Sabrina, hola, Gladys. Hola, Gladys. Gladys. Javi. Andé, Andé. Con Acu. Sí. ¿Quién es esa chica tan bonita? Ella es Noemí, a ver si la traemos a. Ella es la fan de Ro. Sí, hacete cargo, ¿eh? ¡Es mi fan! Sí. Qué bonita chica. A mí me dice Gladys. Sí. A mí me dice Gladys, ay, es puro filtro, Gladys. Un gusto, Noemí. De la pantalla. Ay, Noemí, me hubiese dejado tus cartelitos, por lo menos uno. Regalé algunos, ¿eh? No, no, Ligue, voy a ir a reclamar tus carteles. Qué lindo conocerlos, chicos. Son muy bonitos todos. Igualmente nosotros. Igualmente, Son muy Noemí. lindos. Qué lindo conocerte. Sí, Juanita, lo mismo digo. Hola, Gracias. ¿cómo andan? ¿Cómo le va, Damián? Hola, ¿qué Hola, hola, hola. Hola, Miru, buenas noches. ¿Todo bien, Dami? Todo, todo bien. Qué bien, Noemí, ¿eh? Ya la, tiene todo el carisma para Guaraní, Noemí, ¿eh? La vamos a traer, me parece. Sí, se tiene que pasar. No, ya entró de una, me parece, Noemí. Dijiste que se lo... Si no, estaba en contra, mira. ¿Cómo se dice los quiero, Roja y Ju o no? Va bien, Noemí, sí. Roja y Ju, Congre de Guernica. Ahí ya va. Qué linda. Es el mismo Qué genial. YouTube, Hola, Gladys. Sí. ¿Quién me saludó? ¿Dónde vamos a ir ahora? Hermano, bueno, lo voy a silenciar, así ya vamos empezando. Sí, Andrés. ...19.30, hermano Cuera. A Merced entero Bepe la bienvenida. Ñanepyrũ Jaguar hermano Cuera ikatu japurahéi oñondivepa pe purahéi número 1. Umi mba'e porã orekóva. Ñahendumi pe purahéi hermano Cuera. Jajapóta la ñembo'e hermanokuéra. Jehová ore Jára marangatu, roñakãty nde renondépe Jehová porque roreko privilegio ijojaha'ỹva, roreko Jehová ko aty. Roagradece porque pe esclavo de confianza ha iñarandúva, semana ha semana tenemos umi roguereko umi tembi'u espiritual Jehová romombarete ore jerovia. Roagradece porque a más día la situación eveve ohóvo ko mundo Satanás poguýpe, pero gracias a la organización teocrática avei ndypytũ marangatu ha umi arreglo rorekóva Jehová roguereko esta reunión. Erovasa Jehová umi hermano orekóva parte, avei Jehová entera congregación ha entero hermano yvytuichakue. Rogueromandu'a Jehová umi hermano que ohasa situación ijetu'úva ha eja erovasa muy especialmente chupekuéra. Roheja Jehová ko aty nde pópe, hérava Cristo Jesús ro'e ndéve taupéicha. Ko pyhare jahecháta Primera de Samuel capítulo 3 guive 5 peve. Umi mba'e ojapo va'ekue Jehová Samuel ndive omyesakã ñandéve jademostra va'erã cada uno peteĩ cualidad iporãva ko'ágã ha avei a más día porque ko mundo ivaive ohóvo. Ñande jaguereko peteĩnte mbo'ehára, Cristo Jesús. Pero Samuel historia ome'ẽ ñandéve pe consejo hesakuaitépe. Upévare jahecháta peteĩ video oĩva esclavo de confianza ha iñarandúva. Ñanepyrũ hag̃ua hermanokuéra ikatu podemos escuchar al hermano Damián. Ñahendumi ndéve hermano, ha'e oreko pe primer tema, Tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme. Adelante, hermano. Umi persóna orekóva autorida ko múndope py'ỹinte omanda hapichakuérare oñantohaháicha chupekuéra, térã oipuru vai rupi ipodér, umi hénte osufri. Péro Jehová ndaupeichaiete, ha'e ningo Todopoderóso, upéicharõ jepe otrata porãiterei yvyporakuérape iñimperféktoramo jepe hikuái. Ha'e iñamávle, oreko enkuénta umi mba'e ñañandúva ha ome'ẽ ñandéve entéro mba'e ñaikotevẽva jajapo hag̃ua ivolunta. Avei ha'e araka'eve ndojeruremo'ãi ñandéve peteĩ mba'e ndaikatumo'ãiva jajapo, pórke he'iháicha Salmo 103, ndahesaráiri ñande yvynteha. Qué lindo, ajépa que iconsiderado Jehová ñanendive. La Bíbliape jatopa heta hendápe Jehová otrata porãiterei hague isiervokuérape ha imba'erechakuaa hendivekuéra. Mba'éichapa ikatu jasegi iñehémplo? Bueno, jarrepasami mba'éichapa Jehová imba'erechakuaa va'ekue Samuel kásope. Pe lektúra ko semanapeguápe jahecha Jehová oreko hague peteĩ mensáhe Elípe guarã ha'éva pe súmo saserdóte. Samuel ha'e va'ekue pe mensahéro. Péro Jehová oipytyvõ chupe ojapo hag̃ua upe traváho, ha oreko enkuénta ikapasida, ijeda ha upe Samuel ndaikatúiva ojapo. Jaleemi primero, primero de Samuel, capítulo 3, umi versículo 4 al 7. Upépe jahecháta mba'e situasiónpepa oñekomunika Jehová isiérvo Samuel ndive. Ha jalekuévo pe téxto ikatu jahecha pe imáhen oĩva ñande gíape. Pe rreláto he'i, Jehová oñepyrũ ohenói Samuélpe ha ha'e okontesta, Ápe aime, mba'épa reipota che karai? Ha odipara oho Elí rendápe ha he'i, Ápe ajúma, nde ningo che renói. Elí katu he'i chupe, No, che norohenóiri, tereho katu eñeno jey. Upémarõ ha'e oho oñeno. Upéi Jehová ohenói jey Samuélpe ha he'i, Samuel! Upémarõ ha'e opu'ã ha oho jey Elí rendápe ha he'i chupe, Ápe ajúma, nde ningo che renói. Péro Elí he'i chupe, Che norohenóiri che ra'y, tereho katu eñeno jey. Ha oaklarave ñandéve pe siéte. Upe tiémpope Samuel ndoikuaaporãi gueteri Jehovápe, pórke Jehová ne'ĩra ome'ẽ chupe imensáhe. Así ke jahecha pe imáhen ha jalee haguéicha, peteĩ pyhare, Samuel oñeno riréma oke hag̃ua, oiko peteĩ mba'e noha'arõiva. Samuel ohendu oĩha ohenóiva chupe héra rupi, Samuel! Ha'e opensa Elí, pe saserdóte prinsipál, ohenoiha chupe. Upévare odipara ha oho Elí oĩhápe. Dos vése katu oiko lo mísmo, ha Elí oexplika porã Samuélpe ha'e nohenóiri hague chupe. Mba'épa oiko upe rireve? Bueno, jaleemi ko'ã umi versíkulo 8 ha 9, ojesitáva avei ñandéve. Upéi Jehová tres veseha ohenói Samuélpe ha he'i, Samuel! Ohendúvo upéva, ha'e opu'ã oho Elí rendápe ha he'i, Ápe ajúma, nde ningo che renói. Upépe Elí opilla Jehová ohenoika hína pe mitãrusúpe. Upémarõ Elí he'i Samuélpe, Tereho jeýnte eñeno ha ágã ne renói jeýrõ, ere va'erã, Jehová, eñe'ẽ katu por favór, che ajapysaka hína nderehe. Ha Samuel oho jey oñeno ikotýpe. Así que sí, Samuel ohendúrõ guare por tercera vez oñehenoiha chupe, Elí opilla álgo oikoha, Ñandejára ohenoiha chupe. Upémarõ he'i pe mitãme mba'éichapa orresponde va'erã ohendu jey vove oñehenoiha chupe. Ha Samuel ojapo upeichaite. Péro ikatu ñañeporandu, Mba'érepa Jehová ohenói iñepyrũ guive Samuélpe nomombe'úima ha'e oñe'ẽha chupe? ¿No era más fácil? Bueno, la Biblia nde'íri, péro posívlemente ikatu ñapensa ndojapói hague upéva imba'erechakuaa rupi Samuel ndive. Mba'érepa ikatu ja'e upeichaha? Bueno, pe istoriadór judío Josefo he'i posívlemente Samuel oreko hague doce áño upe oportunidápe. Ha'éngo imitã gueteri oiko haguéicha chugui peteĩ proféta, por ehémplo. Ha oexplikaháicha pe versíkulo 7, kóva pe primera ves Jehová peichagua oñekomunika va'ekue hendive. Upévare noñeme'ẽi en cuenta la oikóva. Avei Jehová léi Levítico 19:32-pe omanda umi mitãrusúme orrespeta hag̃ua umi ijedávape, ko'ýte peteĩ orekovápe autorida, Elí ha'e va'ekue pe súmo saserdóte. Upévare nañapensamo'ãi jasy Samuel ohotaha derechoite pyharevete Elí rendápe ome'ẽ hag̃ua chupe peteĩ mensáhe de kondéna ipohýiva. No, Samuel orrespetaiterei chupe. Upévare Jehová imba'erechakuaa hendive ha oinsisti ohenóivo Samuélpe. Ha upéicharõ si pe tercera ves, Elí oñeme'ẽ enkuénta Jehová oñekomunikaseha Samuel ndive. Péicha ifasilve Samuélpe, oreko hague doce áñonte ja'éma haguéicha, ombohasa haguáicha pe mensáhe, pórke Elí la omanehapaitéva la situasión. Jahechami upéicharõ mba'éichapa opa pe asunto. Jaleemi Primero de Samuel, capítulo 3, umi versículo 15 al 18. Ha ikatu jahecha jey pe imagen ko'ág̃ape oĩva deréchape. He'i, Samuel opyta oke ko'ẽmba peve, ha opu'ã rire oavri Jehová róga rokẽ. Ha'e okyhyjeterei he'i hag̃ua Elípe la ohecha va'ekue. Péro Elí ohenói chupe ha he'i, Samuel, che ra'y. Ha ha'e okontesta, Mba'épa reipota, karai? Elí he'i chupe, Mba'e mensáhe piko ome'ẽ ndéve Ñandejára? Emombe'upaite chéve la he'i va'ekue ndéve, aníke remokañy mba'evete chehegui. Ha la ne ha la neremombe'upáirõ chéve, Ñandejára tandekastiga ndéve el dóvle. Upémarõ Samuel omombe'upaite chupe, mba'evete nomokañýi chugui. Ha ohendupa rire chupe, Elí he'i, Péva ningo Jehová volunta, toiko katu la ha'e oipotáva. Si, jahechaháicha pe imáhenpe avei deréchape. La Biblia he'i ke ha'e okyhyjeterei omombe'u hag̃ua Elípe upe visión ohecha va'ekue. Péro Jehová ontendeka Elípe ha'e ohenoiha Samuélpe. Upévare Elí omanda Samuélpe omombe'upaite hag̃ua chupe Ñandejára he'i va'ekue, ani omokangy chugui mba'evete, omokañy chugui mba'evete. Samuel jahechaháicha iñe'ẽrendu Elípe ha omombe'upaite chupe. Ñañeme'ẽ enkuénta Jehová oikuaa porã hague mba'éichapa Samuel oñeñandu ha okyhyjeterei hague. Upévare la fórma oiporúva ome'ẽ haguéicha pe mensáhe ohechauka ontendeha Samuélpe ha ohayhuha chupe. Avei, Elí orreaksiona porãve ohendúvo pe mensáhe, pórke ipochy rangue pe mensahérondi, Samuel ndive, pya'e porã opilla ha'eha Jehová mensáhe chupe guarã. Obviamente, ndaha'éi álgo Samuel oinventáva. Mba'épa ñaaprende Jehová oipytyvõ lájare Samuélpe? Bueno, pe guía de estudio oreko algunas preguntas. Mba'éichapa ikatu ahechauka che mba'erechakuaa umi imitãvandi ha umi ijedávandi, por ejemplo? Mba'éichapa ikatu che mba'erechakuaa rreunionhápe? Cada uno ikatu jaheka la respuesta, no? Ñapensa hese. Péro siémpre, por ehémplo, ikatu jaguerohory umi mba'e porã ojapóva mitã ha mitãrusu kongregasionpegua. Ha'ekuéra irrespetuóso umi ijedávandi, Samuel ojapo haguéicha, ha javalora káda komentário iporãva ojapóva hikuái. Mba'éichapa oporotrata mborayhúpe ermanokuérape avei. Heta vése umi ijedáva oikotevẽ ajúda teknolohíape. Ha ijetu'u pórke umi ermáno ijedáva imbegueve oiporu hag̃ua la selulár, ajépa, a vése komputadóra. Ha umi imitãva, bueno, ipasiénsia hendivekuéra oipytyvõ hag̃uáicha umi ijedávape, no? Péicha ñañopytyvõrõ kongregasiónpe, jahechauka ñanemba'erechakuaa Jehová ojapoháicha ha ñañemoĩkuaa ñande rapichakuéra lugárpe. Pe mba'e iñimportantevéva kongregasiónpe ha'e hína pe mborayhu, ndaha'éi ñandevale ha jajapokuaa heta mba'e. Upévare, la iñimportantevéva jahayhu ñane ermanokuérape, jaheka ládo ñaipytyvõ chupekuéra si ijeda, si oreko algúna diskapasida, ñaipytyvõ oho hag̃ua rreunionhápe, opredika hag̃uáicha. Péa la idéa. Incluso ko'ág̃a rreuniónpe a vése ifasilve jajedistrae hag̃ua, pórke por Zoom la rreunión. Péro bueno, ñanemba'erechakuaárõ Jehová ojapoháicha, ñañeha'ãta ñahendu hag̃ua umi téma. Pórke umi ermáno heta ojeprepara oñeha'ã ikatu hag̃uáicha ojapo porã iñasignasión. Incluso opa rire pe rreunión ikatu jaguerohory chupekuéra ojapo porãrõ itéma. Upéicharõ ermanokuéra, jahecha haguéicha ko témape jajapova'erã ikatúva guive ñanemba'erechakuaa hag̃ua ñande rogapýpe ha kongregasiónpe. Péicha jasegíta Jehová ehémplo porãite, javy'áta de verda ha jarekóta heta amigo ifiélva ha imba'erechakuaáva. Gracias, mante japo haguére pe asignación, hermano, iporãite. Muy bien. Ko'ág̃a ikatu ñahendu hermano Francisco. Ha'e orekóta oroku'i oĩva la Biblia-pe. Ñahendumi chupe Francisco. Aguyje. Ko'ág̃a jahesa'ỹijomíta chendive ikatúramo, Primera de Samuel capítulo 3, versículo 3. Ha jahekami peteĩ lector oleeséva. Familia Espínola. Ha pe lámpara oĩva Ñandejára rógape hendy gueterei. Samuel katu oñeno hína Jehová témplope, oĩháme Ñandejára árka. Aguyje. Mba'érepa jaikuaa Samuel ndokéi hague pe Santísimope? Mba'érepa jaikuaa péva? Jahechami, hermana Magdalena. Noñehendúi che hermana. Che nahendúi. No sé, hermano. ¿Alguno escucha? Hola, hola. Ahora sí, Pepe sí, Pepe sí. Bueno, jaikuaa que Samuel ha'e peteĩ levita oúva coatítagui. He'i que este, ko'ã tribu ndoservíri va'ekue de sacerdote ha upe tribu ndohechái va'erã ni sapy'amínte umi mba'e sagrádova. Avei he'i chupe ñandéve que Samuel oĩ pe tabernáculope korapýpente, sino que ikatu va'ekue oike ha upépe probablemente okemi va'erã. Ha avei he'i que ñandéve que Elí avei oke va'erã pe tabernáculope korapýpe. Así que ochuka ñandéve que mba'érepa pe texto olee va'ekue hermana, he'i ñandéve que oĩháme pe Ñandejára arca, no? Pe tabernáculo oĩháme. Aguyje, gracias hermana en el comentario. Mba'épa ikatu ja'eve hese? Mba'épa ikatu jaagrega ko parte? Veamos. Bueno, ya seguimos pues. Mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõtava reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Mba'épa jahecha ñande lectura-pe? Hermana Noemí. Sí, acá el capítulo 3 del versículo 10, Jehová llamó varias veces a Samuel y Samuel lo escuchó. Esto me hace pensar en una pregunta, si realmente yo estoy escuchando la voz de Jehová, si estoy prestando atención a su voz, así como lo hizo Samuel. Sé que tengo que dejar guiarme por Jehová leyendo la Biblia, reflexionando en ella, orando incesantemente y siguiendo la guía de su Espíritu Santo. De esa manera voy a siempre escuchar la dulce voz de Jehová. Oye, iporã ne comentario. Hermana Diana. Sí, primera de Samuel 4.12, ohechauka mba'éicha oiko operde rire pe ñorairõ umi israelita, no? Como peteĩ soldado de la tribu de Benjamín oho Silópe omombe'u hag̃ua, no? Umi mba'e oikóvakuri. Pero he'i peteĩ detalle pe versículo 12 que ha'e omondoro ijao ha iñakãre omoĩ yvyku'i, no? Ha ollama chéve la atención ko detalle oĩva ko versículo-pe, no? Porque apensa umi ohecháva chupe ou hag̃ua seguramente ijagitado porque pe viaje mombyry, no? Oñeme'ẽ en cuenta que ha'e ogueruha mala noticia, no? Porque pe libro Perspicacia he'i que umi oikóva péicha ohechauka que oreko angustia, ikatu ohasa peteĩ duelo o oje umícha chupe. Así que pe omañáva hese ha oñeme'ẽ en cuenta mala noticia ogueruha. Así que umi detalle oĩva la Biblia siempre oenseña algo ñandéve. Así que jaleévo ha ñainvestigárõ, no, hasta umi detalle michĩvéva, ikatu ñañeme'ẽ en cuenta umi cosa Jehová omombe'uséva ñandéve. Iporã ne comentarios, hermano. Veamos. No podemos comentar. Hermana Catalina. Ahí yo te activo el audio, Catalina. Ahí. Primera de Samuel, Primera de Samuel 3:13. Chembo'e porque ko'ápe este, Elí no, no, no corregíva ita'yrakuérape. Upémarõ ha'e omanda pe castigo, oavisa Samuelpe he'i hag̃ua este, Elípe. Ko'ã chembo'e que como ndéicha obedeceva'erã todas las instrucciones de Jehová, oĩva la escritura-pe. Aguyje, hermana, en comentario. Hermano Sergio. Sí, yo hubiese gustado el versículo 1 del capítulo 3, ¿no? Porque dice que imitárõ jepe Samuel oservi Jehová rógape, ¿no? Ha'e oĩ va'ekue ocupado Jehová servicio-pe, upéicha rupi, bueno, ndoseguíri pe ejemplo vai ome'ẽva chupe Elí ra'ykuéra. Ha ñande caso-pe avei, ¿no? Lo mismo-nte, ¿no? Ñaiméramo ocupado Jehová servicio-pe, bueno, seguramente ñaiméta preparado ñaenfrenta hag̃ua umi mba'e vai oĩva ko mundo, umi desafío, umi problema ñanepresentáva. Ha péicha, bueno, jaseguíta ñande fiel Jehovápe. Aguyje, iporã avei ne puntos, hermano. Veamos. Hermana Sheila. En Samuel, en Primera de Samuel 3:11, ahí se menciona que Samuel tenía, bueno, como se dijo, él tenía 12 años, ¿no? Y Jehová aún así, a pesar de que era joven, le dio una asignación y él la cumplió. Esto me enseña que Jehová confía en los chicos y también en los jóvenes en que podemos cumplir las asignaciones. Y que así como apoyó a Samuel, aunque le parecía difícil y tenía miedo, también lo puede hacer con nosotros, apoyarnos y cuidarnos para que podamos hacer bien nuestras asignaciones. Aguyje, iporã ne comentarios, hermana. Veamos algún otro comentario. A mí. Hermana Roxana. Por ejemplo, ahí Elígui chembo'e que umi consecuencia que ojehupytýta jahayhuvéramo ñane familia térã ñane amigokuéra Jehovágui, ¿no? Porque umi nañerendúva Jehovápe ikatu ñaneperhudika espiritualmente. Kóva chembo'e que ahechaukava'erã cherovia ha py'aguasu ha chemombyryva'erã umi hénte ndojaposéi la Jehová he'íva. Iporã avei ne puntos, hermano. Peteĩ comentario, mamá. Dice a mí. Dice a mí. Dice a mí. Hermana Cristina. Sí. Chéve chegusta primero de Samuel 1 al 11, porque he'i que umi israelita oho oñorairõ guarã umi filisteo, pero operde hikuái. Upéva oiko porque mokõi sacerdote, Samuel ita'ýra, opeka va'ekue Jehová kóntrape. Che apensa que Samuel isinceroha, porque ha'e oescribi va'ekue upe oiko va'ekue. Y también Samuel, a pesar de que sus hijos hicieron lo malo, él siguió firme a Jehová, ¿no? Siguió obedeciendo. Entonces, bueno, eso me enseña que no importa lo que pasa a nuestro alrededor y quién sea el que no se portó bien con Jehová, nosotros nunca debemos dejar a Jehová. Iporã avei ne comentario, hermano. Muchas gracias a todos en el comentario. Si no les di esta vez, para la próxima. Gracias, mante. Gracias, mante Francisco ha enterovépe. Ko'ág̃a, hermanokuéra, ikatu ñahendu ñane hermano Ezequiel. Ha'e ojapo pe lectura ko arapegua. Primero de Samuel, capítulo 3, versículo 1 guive 18 peve. Ñahendumi chupe Ezequiel. Ha Samuel imitãramo jepe, oservi Jehová rógape ha oipytyvõ pe saserdóte Elípe. Upe tiémpope sa'i oñehendu Jehová ome'ẽha imensáhe térã umi visión isiervokuérape. Elí katu itujáma, hesa iñapytãmba ha ndohechavéima. Peteĩ díape ha'e oñeno hína ikotýpe ha pe lámpara oĩva Ñandejára rógape hendy gueteri. Samuel katu oñeno hína Jehová témplope, oĩháme Ñandejára árka. Jehová oñepyrũ ohenói Samuélpe, ha ha'e okontesta, Ápe aime, mba'épa reipota che karai? Ha odipara oho Elí rendápe ha he'i, Ápe ajúma, nde ningo che renói. Elí katu he'i, No, che norohenóiri, tereho katu eñeno jey. Upémarõ ha'e oho oñeno. Upéi Jehová ohenói jey Samuélpe ha he'i, Samuel! Upémarõ ha'e opu'ã ha oho jey Elí rendápe ha he'i chupe, Ápe ajúma, nde ningo che renói. Péro Elí he'i chupe, Che norohenóiri che ra'y, tereho katu eñeno jey. Upe tiémpope Samuel ndoikuaaporãi gueteri Jehovápe, pórke Jehová ne'ĩra ome'ẽ chupe imensáhe. Upéi Jehová tres veseha ohenói Samuélpe ha he'i, Samuel! Ohendúvo upéva, ha'e opu'ã oho Elí rendápe ha he'i, Ápe ajúma, nde ningo che renói. Upépe Elí opilla Jehová ohenoiha hína pe mitãrusúpe. Upémarõ Elí he'i Samuélpe, Tereho jeýnte eñeno ha ág̃a ne renói jeýrõ ere va'erã, Jehová, eñe'ẽ katu por favór, che ajepysaka hína nderehe. Ha Samuel oho jey oñeno ikotýpe. Upéi Jehová he'i jey, Samuel, Samuel! Ha ha'e okontesta chupe, Eñe'ẽ katu por favór, che ajapysaka hína nderehe. Jehová he'i Samuélpe, Oĩramo ohendúva la che ajapóva hína Israélpe, opytáta ijapysa ryapupa. Upe tiémpo og̃uahẽ vove akumplipaitéta la ha'e va'ekue ajapotaha Elí ha hogayguáre. Mba'evete ndopytamo'ãi oñekumpli'ỹre. Nde ere va'erã Elí, Elípe, che akastiga ifamiliakuérape opa ára g̃uarã, opeka haguére che kóntrape, pórke ha'e oikuaa porã ita'yrakuéra oñembohory hague cherehe, ha ha'e ndokorrehíri chupekuéra. Upévare che ahura Elí familiakuérape naperdonamo'ãiha ipekadokuéra. Ndaiporimo'ãi mba'eichagua sakrifísio ni ofrénda ikatu va'erã oñeme'ẽ hesehapekuéra. Samuel opyta oke ko'ẽmba peve, ha opu'ã rire oavri Jehová róga rokẽ. Ha'e okyhyjeterei he'i hag̃ua Elí la ohecha va'ekue. Péro Elí ohenói chupe ha he'i, Samuel, che ra'y. Ha ha'e okontesta, Mba'épa reipota karai? Elí he'i chupe, Mba'e mensáhe piko ome'ẽ ndéve Ñandejára? Emombe'upaite chéve la he'i va'ekue ndéve, aníke remokañy mba'evete chehegui. Ha la neremombe'upáiramo chéve, Ñandejára tandekastiga ndéve el dóvle. Upémarõ Samuel omombe'upaite chupe, mba'evete nomokañýi chugui. Ha ohendupa rire chupe, Elí he'i, Péva ningo Jehová volunta, toiko katu la ha'e oipotáva. Gracias mante, hermano Ezequiel. Jaagradece ko lectura iporãva. El hermano trabajaba punto 10. Ecambia mimi reñe laya. Upéva he'ise, por ejemplo, elevar o bajar el tono de la voz. Por ejemplo, hermano oñe'ẽ mbegueve algunas veces, otras veces, por ejemplo, este, oñe'ẽ pya'eve. O sea, moduló en algunos versículos la voz. Así que nos alegra haberte escuchado. Y también algunas palabritas un poquito difíciles, pero bien tu lectura. Nos alegra ver que los hermanos se esfuerzan, como vos, Ezequiel. Excelente. Bueno, ko'ág̃a ñanepyrũ pe aty ñambo'e porãve hag̃ua. Ikatu ñahendu a la mamá de Ezequiel, la hermana Hilda, hermana Mimi ndive. Ha'ekuéra orekóta primer parte, primera conversación. Adelante, hermana Hilda. Hilda, Hilda, no se te escucha. Ahora sí. Ah, sí, bien, bien. Bueno. Hola, mi nombre es Hilda. Soy testigo de Jehová, estoy buscando a personas que hablen el idioma guaraní. ¿Por casualidad en su casa alguien habla en ese idioma? Sí, che añe'ẽ, mba'érepa? Eh, Aguaity ko atopa haguére peteĩ persona oñe'ẽva guaraníme. Eh, Mba'éichapa nde réra? Che réra es Clorinda. Un gusto, Clorinda. Eh, ajapose ndéve peteĩ porandu, ikatúpa? Sí, ikatu. He'i, Mba'érepa ja'e Ñandejára ojepy'apyha káda únore? La verdad que ndaikuaái, porque heta gente iproblema heta ko múndope. Ajépa agradece ndéve rembohovái haguére. Ha upévare aleesemi ndéve peteĩ texto ha'éva Mateo 10, 29 al 30. Bueno. He'i, Mokõi gorrión oñevende peteĩ monéda sa'ieterei ovalévare, ajépa? Upéicharamo jepe ni peteĩ gorrión ndo'ái yvýpe pende Ru oĩva yvágape oikuaa'ỹre. Upéicha avei umi pende akãrague jepe ha'e okontapa. Upévare, ani pekyhyje peẽ ningo pevaleve heta gorrióngui. Mba'épa rentende ko téxtore, Clorinda? Ah, ápe ko texto he'i que, que sí, que Ñandejára ojepy'apy ñanderehe. Upeichaite, iporãiterei la nde respuesta. Ha Ñandejára ojepy'apy káda únore. Ha mba'épa ere ótrope rohenói jeýrõ ha ñambohovái hag̃ua ótro porandu. He'íva Mba'éichapa Ñandejára ñanepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua ñane problemakuérare? Bueno, sí, chehenói katu. Bueno, ha avei ikatu jahecha peteĩ folleto-pe oĩva umi marandu porã, hérava Jeikove jaikóta vy'ápe para siempre. Ha péa ko folleto-pe oĩ oreko heta información iporãva oúva la Biblia-gui. Ha aguerahakáta ndéve ha por WhatsApp che avisami og̃uahẽvo ndéve ikatu. Bueno. Sí, og̃uahẽma. Gracias, mante. Bueno, Mimi, entonces ñañe'ẽ jeýta. Bueno, roha'arõta porque se interesa. Gracias, mante. Bueno. Muchas gracias, hermanas. Disfrutamos de la asignación. La hermana trabajaba punto 11. Elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Y trabajó bien, mba'érepa? Porque mba'épa he'ise eñe'ẽ, por ejemplo, kyre'ỹme. La hermana oñe'ẽ porãva, muy bien. He'ise, por ejemplo, omokyre'ỹ umi nerendúva. Eso es lo importante, mover a la acción. Y la hermana se esforzó por eso. Así que, excelente, hermana. Trabajaste bien en tu parte, ¿no? Y lo hiciste en forma positiva, con ganas, con voluntad. Muy bien, muy bien, hermana. Ko'ág̃a, hermana Laura Natasha ndive ojapo pe siguiente asignación, la revisita. Adelante, Laura, por favor. Bueno, Nati, la vez pasada remombe'u chéve que nde sy noiporãi. Mba'éichapa oĩ ko'ág̃a? Bueno, che sy oĩ porãve, idoctor ome'ẽ chupe otro remedio ha amalisia ko'ág̃a oikotaha. Chembovy'a la nde sy oĩ porãve. Nemandu'ápa opytava'ekue pendiente ko porandu, Mba'éichapa Ñandejára ñanepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua ñane problemakuérape? Sí, chemandu'a. Ñambohovái hag̃ua upe porandu, jahechamína mba'épa he'i Jeremías 27:11-pe. Ikatúpa relee? Sí. Jeremías 29:11-pe he'i, Jehová he'i, Che aikuaa porã mba'épa ajapóta penderehehápe, ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndaguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva. Péicha perekóta esperanza ha penera'arõta heta mba'e porã. Upeichaite, excelente nde lectura, Nati. Según kua texto, mba'épa Jehová ome'ẽse ñandéve? He'i que, he'i, no? Ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndaguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva. Muy bien, Nati. Avei he'i, perekóta esperanza ha penera'arõta heta mba'e porã. Amás que ome'ẽ ko noticia porã he'íva, oguahẽta peteĩ tiempo entero problema opatamaha. Avei, iñe'ẽ rupive, ha'e ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua umi problema jarekóva ko'ág̃ama voi. Upévare, roreko peteĩ folleto ohechauka porãva mba'éichapa la Biblia ikatu ñandeajuda. Jaikóta vy'ápe para siempre. Ko'ág̃a ohasa hína ndéve. Oguahẽma? Ah, sí, ápe og̃uahẽma. Muy bien. Hoy, lección 1 pipe, retopáta pe punto 5, hérava, nde ikatu redisfrutar releévo la Biblia. Retopáma? Sí, upépe he'i la Biblia ningo ikatu ñandegia, ñanekonsola ha ome'ẽ ñandéve esperanza. Excelente. Avei ocita Romanos 15:4. Ikatúpa relee? Bueno. Romanos 15:4 he'i, Entéro mba'e ojeskrivi va'ekue yma Ñandejára Ñe'ẽme, ojeskrivi ñanerekombo'e hag̃ua. Ñandejára Ñe'ẽ ñanekonsola ha ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua, ha upéva ome'ẽ ñandéve esperánsa. Excelente. Gracias nde lectura-re, Nati. Mba'e mba'épa regusta ndéve ko texto-re? Chegusta pe parte he'íva entéro mba'e ojeskrivi va'ekue Ñandejára Ñe'ẽme ojeskrivi ñanerekombo'e hag̃ua. Aikuaase mba'éichapa ñanerekombo'e. Oh, iporã upéva. Pe semana oúva rohenói jeýta jaaklara hag̃ua upe porandu. Jaipurúta pe folleto lección número uno-pe reipotáramo. Iporã, upéicharõ roha'arõta. Bueno, muchas gracias, Nati. Gracias, mante, hermana Laura ha Natalia. Por ahí te la consideración, hermanas. Tu trabajo también muy bien, Laura. El punto o lección 15 nos dice Eime va'erã seguro pe erévare. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva, por ejemplo, umi hermano orekóva ko tema, bueno, como vos, aunque no te vimos, nos dimos cuenta de que estabas segura de lo que estabas diciendo. Lo importante es para esto, por ejemplo, hablar siempre mborayhúpe, o sea, con amor a la persona. Esa es la clave, nos indica el punto 15 de nuestro folleto, guía para esta reunión. Pero hay algo más. Por ejemplo, tiene que ver con que el publicador debe conocer bien la parte que tiene asignada para resaltar la parte principal y de esta manera estar seguro de lo que está diciendo. Por eso lo importante es que vos, Laura, hiciste eso, de pensar, mba'éichapa ko información opytyvõ, en este caso, a tu revisita. Así que, excelente, Laura. Muy bien. Pe parte paha ko reunión peguarã, hermano-kuéra, es el estudio bíblico. Oreko ko parte Roxana ha Mirna ndive. Adelante, hermanas, por favor. Bueno, kóva ohechauka que oñekumplipaite umi profecía Babilonia rehe. Ko'ág̃a parte 6 jahecháta umi profecía oĩva la Biblia-pe umi, o sea, ñane tiempo-pe guarã, ¿sí? Ha ko parte omenciona Segunda de Timoteo 3:1. Mba'éichapa oñehenói la Biblia ñane tiempo-pe, Mirna? Umi ára paha. Upeichaite. Pero mba'érepa ikatu ja'e que jaiko hína ko tiempo-pe? Bueno, jahechami algunas profecías. Jalee va'erã Mateo 24, 6 y 7. Ikatúpa relee? Sí. Peẽ pehendúta oikotaha guerra heta henda rupi, péro ani peñemondýi, ko'ã mba'e oikova'erã voínte. Upéicharamo jepe ndaha'emo'ãi gueteri pe fin. Peteĩ país opu'ãta ótro país rehe ha umi goviérno opu'ãta ojuehe. Avei oĩta ñembyahýi ha yvyryrýi ápe ha pépe. Gracias, Mirna, elee haguére. Ha según ko texto, mba'éichapa ojeikóta umi ára pahápe? Ha ápe he'i ñandéve que oĩtaha guerra ha opu'ãtaha país contra país ha gobierno contra gobierno, oĩtaha ñembyahýi ha yvyryrýi ápe ha pépe. Upeichaite. Ha ko'ã parte oĩ peteĩ umi dibujo, no? Ha mba'épa rehecha? Será que ehechápa ko'ã mba'e ha ehendúpa que oiko ko'ã mba'e alguna parte? Sí, ko dibujo ohechuka ñandéve que oĩha la guerra, nación contra nación, oĩha la yvyryrýi, ápe ohechuka ñande oĩha hambre, ha umía vokoietente jahecha jepi ahí noticiero. Ajépa, no? Ára ha ára jahecha upéva. Ha, entonces, ikatúta que oñecumpli ko profecía Mateogui? Sí. Ajépa. Ha, ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa orreacciona la gente. Ha acá en 2 Timoteo 3, del 1 al 5. Che aleéta. He'i. Péro eikuaáke umi ára pahápe pe situación ijetu'úta ha ipeligrósota, pórke umi hénte ojepy'apýta ijehénte, iplatarayhúta, oñembotuicháta, oñemomba'eguasúta, oñe'ẽvaíta Ñandejárare ha hapicháre, naiñe'ẽrendumo'ãi ituvakuérape, imalagradesídota, ombotavýta hapichápe, ndohayhumo'ãi ihéntepe, ndoikoporãsemo'ãi avavéndi, oñe'ẽ reíta ótrore, ndojejokokuaamo'ãi, isalváheta, ndaija'emo'ãi mba'eve iporãvare, itraisionérota, ikaprichósota, ijorgullósota, ojapóta chupekuéra ogustávante ohayhu rangue Ñandejárape. Ha'etévaicha oservíva Ñandejárape, péro hekovére ohechaukáta ndoikoiha upéicha. Upévare, aníkera araka'eve ejehe'a ko'ãichagua héntere. Ha según ko texto, Mirna, mba'éichapa la hénte oñekomportáta umi ára pahápe? Ha he'i oĩtaha iplatarayhúva, ñe'ẽ oñe'ẽ vaíta Ñandejára ha hapicháre, naiñe'ẽrendumo'ãiva isy ha itúvape, itraisionérota, ijorgullósota. Ha upeichaite. Ha epensa, Mirna, no? Mba'éichapa oñekomporta umi hénte nde reikoha rupi, nde barrio-pe? Mba'épa rehecha la hénte? Mba'éichapa oiko? Ha ko'ápe, ko'ápe oĩma upeichagua. La iplatarayhúva ha oñe'ẽ vaíva hapicháre, naiñe'ẽrendúiva isýpe, itraisionero ha ijorgullósova. Ha jahechávo ko'ã mba'e, no? Ñaanalisávo ko'ã profecía. Mba'épa nde ere, Mirna? Ikatu reguerovia la Biblia he'íva? Sí, porque jahecha oñekumplipámaha ohóvo umi he'íva. Upeichaite. Ha amás que jastudia ha jalee umi profecía, ñanemombaretéta ñande jerovia. Ha upévare ikatu jajapo pe repasoimi. Gracias, Mate. Hermana, sejapo haguére ko asignación. Trabajaste bien, bien, Roxana, bien, muy bien. Lección 14. Emyesakã porã umi mba'e iñimportantevéva. En otras palabras, los puntos principales siempre remarcándolos, ¿no? O destacándolos. Muy bien. ¿Cómo se puede lograr esto? Bueno, lo importante es lo que se dice. Umi mba'e erétava oipytyvõ va'erã umi nerendúvape opilla hag̃ua pe rehupytyséva. O sea, ¿para qué es importante, no, lo que vos estás diciendo? Para que mueva a la acción. Y cómo hacerlo es lo importante. Que la persona entienda cómo hacer lo que estás aconsejando. Así que, excelente, hermana, lo que hiciste. Muy bien. No es hablar mucho, sino a lo mejor hablar menos y que la persona entienda. Y evidentemente la persona lo entendió por la forma en que contestaba, ¿no? Así que excelente. Muy bien. Gracias, Mante, hermano, fuera sus temas, japo haguére iporãva las presentaciones. Ko'ág̃a, hermano, fuera jasegíta pe última aty ko arapegua. Jaiko cristiano teéicha. Pero, primerorã, ikatu japurohéi oñondivepa pe purahéi número 30. Ko kántiko hérava Che Jára, che Túa ha che amigoite. Ñahendumi pe purahéi. Ko'ág̃a hermanokuéra ikatu ñahenda pe siguiente tema ojevasáva peteĩ video oĩva organización-gui. Hermano Joel oreko pe parte. Adelante, hermano Joel. Jahecháta che hermanokuéra pe video del informe 1 del Cuerpo Gobernante ha'éva ko año pegua. Ikatu jahecha pe video. Mba'éichapa hermanokuéra, bienvenido ko informe-pe. Pe variante Ómicron oúva pe virus del COVID-19-gui pya'eterei isarambi, hetaiterei oĩ oñekontahiáva. Ñambyasýramo jepe, viernes 21 de enero g̃uarã, 26.813 ma ñane hermanokuéra omano pe COVID-19 káusare. Péro oĩ avei notísia ñanemokyre'ỹmiéva. Umi oñevakunávape, por lo general pe ómicron sa'i ombohasy, ha ndaiporiguasúi oñeinternáva térã omanóva ikáusare. Por ehémplo, oiméne pehendu Puerto Rícope pe ómicron pya'eterei okontagia hague heta persónape, Ha oiméne peikuaa avei upépe hetaiterei oĩha la oñevakunámava. Ramoiténte pe kontáhio ojupietereírõ guare, 551 ermánope ojagarra avei pe vírus. Péro mbohapýnte oĩ kuri la omanóva. Ha la rontende lája ha'ekuéra oguereko avei ótro provléma de salúd igráveva. Péro peteĩ jepe omanóramo tuichaiterei mba'éma. Ha méno mal sa'i oĩ hína la omanóva. Rombyasyeterei ningo peperde haguére pe persóna pehayhúvape. Pesegíkena pejekuida. Ko pandémia ndopáiti hína. Ha tekotevẽiti jajapo ikatúva entéro jakuida hag̃ua ñande rekove ha avei ñande salud. Péro apárte pe pandémia, oiko hína avei ko múndope umi mba'e ñanemopensáva. Ojoapykuéri oiko umi desástre naturál, amenása oikotaha gérra, jahecha mba'éichapa pe rréi del nórte ha pe rréi del súr kontinuadoite ojoataka. Ñahendúvo oikoha opárupi entéro ko'ã mba'e, ko'ýte jahechakuaa siémpre tekotevẽha ñañatende. Jasegi va'erã ñamombarete ñande jerovia ha ani jaheja mba'eve ñandedistrae. Mba'ére? Pórke jaiko hína pe tiémpo ijetu'uvévape ojehasáva ko'ág̃a peve. Jesús oikuaa va'ekue ko'ã ára pahápe jahasataha heta mba'e ikatúva omokangy ñande jerovia. Ha'e ningo ohayhueterei idisipulokuérape. Upévare he'i chupekuéra la oĩva Lúcaspe, Lucas 21, 34 al 36. Peñatendéke pendejehe ani hag̃ua núnka peiko pekarurasa, pemokõrasa térã peñekevrantaiterei umi mba'e peikotevẽvare. Ha degolpete pe día og̃uahẽ peimo'ã'ỹve jave. Aníke upe día penesorprende peteĩ animál ho'aháicha degolpete peteĩ trámpape, pórke pe día oúta enterove persóna ári, umi oikóva ko yvy apére. Peñatende porãke siémpre, ha tódo el tiémpo pejerure asy Ñandejárape tapenepytyvõ, pejesalva hag̃ua entéro ko'ã mba'e oikótavagui, péicha ikatúta peime pe Yvypóra Ra'y renondépe. Py'ỹinte rohendu umi notísia porã pendehegui ermanokuéra ha upéva oremokyre'ỹeterei. Peẽ pemba'apo jejopy, peñatende porã ha siémpre pene rembiapo heta Jehová servísiope. Pendeguápo pejapo jave aktivida, peskrivi kárta, pejapo llamáda ha peaprovecha umi oportunida oñepresentáva pepredika hag̃ua informálmente. Heta katu ojapo voi iprekursorádo auxiliár pe kampáña ohasava'ekuépe. Ñane rembiapo heta jave Jehová servísiope, ñaime hína protehído. Péro tekotevẽ avei jajapo ótra kósa. Iñimportanteterei siémpre ñañatende porã. Ñaime aténto jahechakuaa hag̃ua mba'épa ikatu ombyai hína ñane amista Jehovándi. Mba'eichagua pelígropa ikatu oĩ? Jesús he'i va'ekue ani peiko pekarurasa, pemokõrasa térã peñekevrantaiterei. Péro, mba'épa hína la ikatúva ñanekevranta térã ipohýi ñandéve? Primero, ñañe'ẽmíta peteĩ mba'e ikatúvare ñandepy'apyeterei, upéva hína pe aislamiénto. Ko pandémia aja tekotevẽ jajaleha umi héntegui araka'eve jajapo'ỹ haguéicha. Tekotevẽ ñamantene pe distanciamiento ha sapy'ánte jajeaisla ani hag̃ua isarambi pe COVID-19. Péro nañañatendéiramo, ikatu hína jajeaisla ótro sentídope. Sapy'ánte ikatúma ñanekane'õiterei jaipuru haguére Zoom, ha upéicha rupi ni nañaĩsevéi konektádo. Ipeligróso piko upéva? Proverbios 18:1 he'i, Pe oñemoha'eñóva opensa ijehénte, umi mba'e ha'e ojapóva ohechauka naiñaranduiha. Sapy'ánte ñañeha'ãmante ñañekomunika hag̃ua ñane ermanokuérandi por teléfono, por videollamáda térã algún mensáhe rupive. Ha jajapo rire upéva, py'ỹinte javy'aiterei japytávo. Ñande avei jarresivi pe ánimo. Ikatu voi hetave jarresivi pe ñame'ẽ va'ekuégui. Hechos 20:35-pe Jesús he'i va'ekue voi péicha oikotaha, Javy'aiteve ñame'ẽvo, ñandéve oñeme'ẽ rangue. Peteĩ artíkulo oĩva jw.org-pe, hérava Cómo sobrellevar el aislamiento, he'i peteĩ mba'e iñinteresánteva pe párte he'ihápe Tenga buenos amigos. Ñane amigokuéra ñanepytyvõ ñañeñandu porã hag̃ua. Ha ko'ýte iñimportánte hikuái ñaime jave aislado. Nde ndaikatúiramo esẽ nde rógagui, ikatu eñekomunika hendivekuéra por teléfono térã videollamáda rupive. Péicha esegíta eñeñandu eĩha ag̃uiete chuguikuéra ha ikatu voi ejapo amista ipyahúva. Ñande ningo ñaikotevẽ ñane ermanokuérare ha ha'ekuéra ñanderehe. Ereko hag̃ua peteĩ amígo ndehegui raẽ oiko va'erã peteĩ vuén amígo. Ikatúpa ehenói álgienpe ko semánape? Oĩpa peteĩ ne amígo ojapómava un tiémpo nereñe'ẽvéiva chupe? Katuete ningo eñe'ẽ rire hendive eñeñandu porãvéta, repytáta menove ejepy'apy. Ajépa hi'ãitereíma ñandéve jaha jey Salón del Réinope, jareko jey ñane asambléa tres diagua, umi asambléa espesiál ha avei umi asambléa internasionál. Upéicharõ jepe, javy'aiterei ikatu haguére jasegi jareko ko'ã prográma Zoom rupive, JW Stream ha algúno kásope katu téle ha rrádio rupive. Péro jaikuaaháicha, hetave kongregasión oĩ oipurúva Zoom ojapo hag̃ua umi rreunión. Ajépa ñanemokyre'ỹete jahecha jave ñane ermanokuérape! Jahecha jave chupekuéra okomentaha ha opuraheiha ipy'aite guive. Ko'ã mba'e ñanepytyvõiterei avei ani hag̃ua ñañeñandu ñaneaño. Emyandy haguérente ne kámara ha epuka térã eporosaluda rupi tuichaitereíma ikatu omokyre'ỹ ótrope. Ikatu voi ñañeha'ã ñañekonekta voimie ha avei japytamie opa rire pe rreunión. Ikatu avei jaiporu umi salíta virtuál ñañemongeta hag̃ua. Che ermanokuéra, ko'ã mba'e ningo tuichaiterei ikatu ñanepytyvõ ani hag̃ua ñañeñandu ñaneañoiterei ha avei tuicha ñanepytyvõta ani hag̃ua jajepy'apyeterei. Péro Jesús omensiona ótro pelígro, he'i avei ani pemokõrasa. Jaikuaaháicha ndaivaíri ja'u vevída jajapóma guive hendaitépe. La Biblia he'i voi ha'eha peteĩ rregálo oúva Ñandejáragui, ha avei ombovy'aha ñane korasõ. Péro tekotevẽ ñañatende. Mba'ére? Penemandu'áke, Jesús ñandeavisa porã peteĩ mba'e. Ha'e he'i, Peñatendéke pendejehe ani hag̃ua núnka peiko pemokõrasa. Peteĩ investigasión ojejapo va'ekue ohechauka heta hénte ho'uveha vevída ko pandémia aja la anteve guarégui. Pe artíkulo Estoy bebiendo demasiado? oĩva ñande sítio JW-pe he'i, Oĩ hénte ho'urasáva vevída ojestresaiterei jave, oñeñandu jave ha'eño, térã ndovy'ái jave. Ndépa ko'ág̃a re'uve vevída la anteve guarégui? Oimérõ upéicha, mba'épa ikatu rejapo rejejokove hag̃ua térã ani hag̃ua reju reñenvisia? Peteĩ persóna ndoka'úiramo jepe, ho'urasáramo vevída ikatu oapeligra iñamista Ñandejárandi. Isaías 5:11 he'i, Oĩ umi opu'ãva pyharevete ho'u hag̃ua víno, ha osegíva pyharepyte peve, ha tuichaiterei oka'u hikuái, cháke umívape oho vaíta. Mba'érepa oho vaíta chupekuéra? Versíkulo 12 opakuévo omombe'u mba'éichapa oafekta iñamista Jehovándi. Ndojepy'amongetái hikuái umi mba'e Jehová ojapóvare, ndorekói enkuénta Ñandejára rembiapokue. Ja'urasáramo vevída, ikatu jaju jajedistrae ha jadeskuida ñane amista Jehovándi, térã ñañepyrũ jajaposa'ive Jehová servísiope, térã ivaiveha jahejaite Jehovápe. Nañanesorprendéi Jesús he'i hague ani pe'urasa vevída, ñandeavisárõ guare tekotevẽha ñañatende porã. Iporãta pelee jeýramo ko artíkulo oĩva ñande sítiope. Pépe oñemensiona cinco púnto ñanepytyvõva jahecha hag̃ua pe vevída hendaitépe. Mba'épa ótra kósa ikatu oapeligra ñane amista Jehovándi? Jaipuru vaírõ umi rred sosiál. Heta autorida del goviérno ha de la salu ojepy'apy, pórke ohecha mba'éichapa umi rred sosiál oafekta umi hénte oñeñandu lája ha oñekomporta lája. Péro ivaiveha, ikatu oafekta ñane amista Jehovándi. La jahecháva, umi hénte oĩva ha mboy órare ñaĩ, ikatu ñanenvisiaite. Tuakuéra, Pehejátaramo pene famíliape oiporu umi rred sosiál, peñatendékena. Mávarepa ojehe'áta? Orekova'erã amígo omokyre'ỹva chupekuéra ojapo hag̃ua iporãva, taha'e umi rred sosiálpe térã en persóna. Pe vidéo héravape Aníkena aiporu vai umi rred sosiál, oĩ konsého ñanepytyvõva ani hag̃ua ñañenvisia ha ñañatende hag̃ua jaiporu jave. Ko'ág̃a jahecháta pe último pelígro. Aníkena ñañentremete ko múndore. Ko múndope oĩ opaichagua provléma. Ha algúno paíspe oĩ amenása de gérra. Tekotevẽ ñañatende porã ñane korasõre ani hag̃ua jaladea avavépe. Ñambyasýramo jepe umi hénte ha goviernokuéra ojodiskuti umi mba'e oprotehévare ñande salu, pe tapavókare, jajohéi va'erãpa ñande po, pe distansiamiéntore, inklusíve pe vakúnare. Algúno ermáno ha ermána opermiti umi movimiénto polítiko ikomunidapegua oafekta chupekuéra. Oĩ ohekáva informasión Internétpe ha ogueroviaite voi la he'íva umi páhina ha'etéva konfiávle, péro orekóva henyhẽte propagánda polítika. Ermanokuéra, peñatendékena! Ikatu peteĩ páhina ha'etévaicha ofisiál ha ikonfiávleva, péro tuichaiterei ikatu ijapu. Aníkena jaheja ko múndo opensáva ñanemoldea ni ñañentremete hese. Ajépa hendaitépe Jesús ñandeavisa porã, Peñatendéke pendejehe. Aníkena jaheja mba'eve ñandedistrae. Ha jasegíkena jaapoja Ñandejára Rréino. Pe Rréino añoite osolusionáta entéro umi provléma. Mba'épa ojapo algúno família oñatende porã hag̃ua? Jahechamína upéva pe sigiénte vidéope. Ko pandémiape ijetu'u kuri chéve asegi ajapo umi mba'e porã ajapóva jepi voi, pórke ifasilve jajapo umi mba'e ndaideprovechoguasúiva. Pe ensiérro aja ahasa hetave tiémpo che komputadóra renondépe. Upéva káusare ndaikatuvéi ake porã kuri. Tekotevẽ kuri akambia. Ndahasýi ñañepyrũ hag̃ua jajapo ivaíva, péro ijetu'u jaheja. Ha ajerrekupera hag̃ua, ajapo chupe peteĩ tratamiento'i. Por ehémplo, ahecha rangue télepe umi mba'e ndaideprovechoguasúiva, añepyrũ ahecha JW Broadcasting, ha'éva ñane kanál de televisión. Ñepyrũrã che aiko ahechaiterei pe televisión. Ahendu hetaiterei mba'e pe vakúna kóntrape, ha péa chemongyhyje. Cheafekta kuri umi médio de komunikasión he'íva pe vakúnare. Upévare peteĩ tiémpore adesidi iporãvetanteha nañevakunáirõ. Péro ajerure meme Jehovápe tachegia ha chemoarandu hag̃ua. Ha kavalete osẽ jepi umi infórme del Cuerpo Gobernántepe, pe gía aikotevẽva ha chepytyvõva adesidi porã hag̃ua. Oñepyrũrõ guare pe pandemia hembypa chéve la tiémpo. Entónse tóda la óra aipuru umi rred sosiál ha tóda la óra aipuru che selulár umía. Roaprovecha pe estúdio de família roñe'ẽ hag̃ua umi rred sosiál rehe. Rohecha mba'épa Jehová opensa umívare ha mba'épa ikatu rojapo rosegi hag̃ua roipuru péro hendaitépe, sín ke oredomina. Mbeguekatúpe ajapo umi kámbio, péro amo ipahápe aelimina umi che kuénta de rred sosiál ha umi ótra aplikasión ho'uetereítava chehegui che tiémpo, amoĩma límite. Rodesidi kómo família rohasataha hetave tiémpo oñondive. Rohendu músika, rojeroky oñondive, rojapo diferénte típo de huégo térã rosẽ roguata, ha sa'ivéma ore tiémpo umi rred sosiálpe g̃uarã. Ja ke hemby chéve tiémpo, che adesidi ajapo hetave mba'e. Añepyrũ aaprende ajapo algúnas kósa ipyahúva. Por ehémplo atehe ha amba'apo hardineríape. Ahechakuaa tuichaiterei chepytyvõha añekonekta meme kongregasióndi Zoom rupive. Aunke Zoom ndaha'éi la chegustapáva. Péro iporã jahasa tiémpo ermanokuérandi, pórke ha'ekuéra ombohovái el mísmo provléma ñande jahasáva. Igústo legálmente ñamombe'u la ijetu'úva ñandéve ha ñañomokyre'ỹ. Roñekonekta jepi Zoom rupive ha rojapo juego bíblico. Ikalidaiterei la arréglo ojejapóva Zoom rupive ore kongregasiónpe. Chéve chegustaiterei. Por ehémplo roentrevista jepi umi ermáno oservímavape heta tiémpo ore kongregasiónpe. Igústo ñahendu umi experiénsia ha ko'ág̃a aikuaa porãve chupekuéra. Pe pandemia aja ajepokuaa ahenói ermanokuérape, ajapo chupekuéra tarhéta, amondo peteĩ mensahíto, o aheja chupekuéra álgo hóga rokẽme. Péva chepytyvõ añemo'ag̃uive hag̃ua hesekuéra. Umi infórme ome'ẽva pe Cuerpo Gobernante oresalvaite. Orepytyvõ romotenonde hag̃ua la iñimportantevéva, rokumpli porã hag̃ua ore rresponsavilida ogapýpe, oregia ko pandémia oñepyrũ guive ha avei oremokyre'ỹ al mísmo tiémpo. Ko'ág̃a ahechakuaa avei mba'éichapa Jehová ko'ýte okontesta chéve che ñembo'e ha mba'éichapa orepytyvõ káda únope roaguanta hag̃ua ko pandémia, pórke la hese'ỹ ni peteĩva ndaikatumo'ãi kuri oaguanta. Jafelisita ko'ã famíliape osegi haguére oñatende ijeroviáre. Mba'épa ojapo ra'e hikuái ani hag̃ua oñeñandu ha'eño? Oñemoag̃ui meme hikuái ermanokuérare. Umi videollamáda rupive oñekonekta pe kongregasióndi ha iñamigokuérandi. Mba'épa oipytyvõ chupekuéra oipuru porãve hag̃ua umi rred sosiál? Primero oñemongeta en família, ha upéi odesidi hikuái oiporu sa'ivétapa térã ndoipuruveiete voi. Avei ohasave tiémpo oñondive en família, por ehémplo ojapóvo algúna aktivida okápe. Ha mba'éichapa ohechauka hikuái ndoapojaiha ko múndope? Oñembo'e hikuái Jehovápe, ojerovia umi informasiónre ome'ẽva pe esklávo de konfiánsa, ha oreko enkuénta umíva odesidi hag̃ua la ojapótava. Ko'ẽrõitéma, Jehová ohusgáta ko múndo kompletoitépe. Tekotevẽterei ñañatende porã. Ndaha'eiete tiémpo ñamakanea hag̃ua térã jajedistrae hag̃ua. Penemandu'áke mba'épa he'i Jesús Lucas 21:36-pe. Peñatende porãke siémpre ha tódo el tiémpo pejerure asy Ñandejárape tapenepytyvõ pejesalva hag̃ua entéro ko'ã mba'e oikótavagui. Jajeruréramo ajúda Jehovápe ha jasegíramo umi instruksión jarresivíva, katuete ñasẽ porãta. Testigo de Jehová Central Mundial guive, kóva ha'e JW Broadcasting. Heta consejo ñapensa haguã, eh? Oĩva organización-gui. Gracias mante. Ko'ág̃a jasegíta eh, hermano Sergio, ha'e omoakãta pe estudio de, de libro de congregación. Muchas gracias, Gabriel. También te doy la bienvenida, coparte, pe estudio bíblico, congregación pegua. Ñahesa'ỹijo hína pe capítulo número 20, no? Pe sorteã pe yvy pereparti hag̃ua herenciarã. Ha justamente ko, ko este día ñahesa'ỹijóta pe umi versículo, umi párrafo 9 guive ha párrafo 17 peve. Ha jajeruréta ñane hermano líder Espínola eh, olee hag̃ua umi, umi párrafo. Kóva hína umi trívu réra oñepyrũva pe frontéra nórte guive, Dan yvy oho Hetlón rape pukukue, Lebó-Hamat peve, ha oho hese Hasar Hasar-Enán peve, nórte gotyo Damasco frontéra pukukue, Hamat ypýpe, Dan território ojepyso éste guive oéste peve. El 40, el 28, Gad yvy frontéra oĩva sur gotyo ohóta Tamar guive Meribat Cadés ysyry peve, osegíta Egipto yrape peve ha upéi ohóta Mar Grande peve. Jehová he'i rire moõitépa oĩta umi frontéra, omombe'u en detalle mba'éichapa ojerreparti va'erã pe yvy. Por ehémplo, he'i oñeme'ẽ va'erãha la mísma medída pe yvy umi 12 trívupe, ojerreparti va'erã chupekuéra nórteguio sur gotyo, oñepyrũ va'erã Dan trívugui oĩva nórte gotyo pe puntaitépe, ha opa va'erã Gad trívupe oĩva sur gotyo pe território fronteraitépe. Káda uno umi 12 trívu orresivíta erensiarãramo peteĩ párte pe território ojepysótava éste guive oéste peve. Oñepyrũta pe frontéra oĩvagui oríllaitépe éste gotyo, Ha ohóta hese oeste gotyo pe Mar Grande, térã pe Mar Mediterráneo peve. Muy bien. Entonces la porandu, párrafo 9 ahora, he'i, he'ívo mba'éichapa ojereparti va'erã pe yvy, mba'e mba'épa Jehová omombe'u en detalle. Hermana Jerónima. Bueno, por ejemplo, Jehová he'i detallado mba'éichapa oñeme'ẽva'erã pe yvy, pe medida, pe yvy umi 12 tribu-pe. O sea que cada uno oñemedi chupekuéra pe yvy oreko hag̃ua hikuái. Upeichaite, upeichaite. Gracias, mante comentario Jerónima, ¿no? Ah, dice la misma medida, ¿no? Justamente, jahecháramo pe ta'anga oĩva justamente pe recuadro, ¿no? Ojereparti pe yvy, ¿no? Oĩ peteĩ mapa. Bueno, justamente ko mapa ñanepytyvõ ñantende hag̃ua, ¿no? Porque ape ikatu jahecha justamente upéva, ¿no? La misma medida tendrían las divisiones, justamente, ¿no? Jahecháramo ko ta'anga ikatu jahecha upéva, ¿no? Desde Dan a Gad, pero toda la misma franja, ¿no? El mismo ancho tendría, ¿no? De norte a sur la misma medida. Muy bien, gracias por la imagen. Mba'épa he'ise ko mba'e, ¿no? Bueno, jahechamína upéva, párrafo 10. Mba'e garantíapa oiméne ome'ẽ ra'e umi oĩvape prisionéroramo ko párte oĩva pe visiónpe? Ezequiel omombe'u rupi en detalle mba'éichapa ojerreparti va'erã pe yvy, oiméne ogarantisa ra'e umi oĩvape prisionéroramo pe yvy ojerrepartitaha hendaitépe, avei pe yvy ojerrepartíta rupi la mísma medída umi dóse trívupe, ojeasegura enterove umi oĩvape prisionéroramo káda uno orresivitaha peteĩ erénsia pe yvy oñembopyahu jeýtavape. Enterove orekóta peteĩ yvy térã lugár oiko hag̃ua ha avave ndopytamo'ãi erensia'ỹre. Upeichaite, la porandu párrafo 10 peguarã ha'e mba'e garantíapa oiméne ome'ẽ ra'e umi oĩvape prisionéroramo ko párte oĩva pe visiónpe. Hermana Cristina. Oiméne ogarantisa chupekuéra pe yvy orrepartitaha hendaitépe, avei yvy ojepartita rupi la misma medida umi dóse trívupe. Upéva oasegura enterove ke káda uno orresivitaha peteĩ erénsia pe yvy oñembopyahu jeýtava. Enterove orekóta peteĩ yvy térã lugár oiko hag̃ua ha avave ndopytamo'ãi ierensia'ỹre. Perfecto, gracias Cristina por el comentario. Hermano Francisco. Ko'ã detalle osẽ rupi, Ezequiel he'i rupi ko'ã detalle ohechauka mba'éichapa umi ko'ág̃a umi israelita orresivíta rupi, o sea, ohechauka la, o sea, por así decirlo, Jehováma he'i hína péicha oikóta, ha péva oiméne katuete omombarete ra'e ijeroviakuéra. Ha'ekuéra kuri oĩ mombyry hógagui ha ko'ág̃a ou jeýpe orresivíta hikuái iñerénsia ha péva katuete omombarete ijerovia. Upeichaite, ¿no? Seguramente tenía este efecto, tuvo este efecto, ¿no? En ellos. Pero oiméne ikatu ñañeporandu mba'épa ñanembo'e ko parte, ko visióngui. Bueno, jahechamína upéva según pe párrafo 11. Mba'e mba'épa ikatu ñaaprende ko'ág̃a rupi upe visióngui? Pe Tiérra Prometída ndaha'éi umi saserdóte, umi levita ha umi kuimba'e omyakãvape g̃uarãnte. Enterove umi ótro oĩva umi dóse trívupe orekóta avei peteĩ lugár upépe. Upeichaite avei oiko ko tiémpope, ndaha'éi umi unhído oĩva gueteri ko yvy ape ári ha umi oporomyakãva oĩva pe aty guasúpe añónte la oĩva pe paraíso espirituálpe. Ha'etéramo jepe michĩetereíva upe jajapóva Jehová organisasiónpe, enterove jareko peteĩ lugár isegúrova ha peteĩ asignasión oñemomba'etereíva pe yvy espirituálpe. Ajépa iporãite ko garantía oñeme'ẽva ñandéve! Muy bien, la porandu párrafo 11 pevarã ha'e mba'e mba'épa ikatu ñaaprende ko'ág̃a rupi pe visión omombe'úvagui mba'éichapa ojereparti va'erã pe yvy. Hermana Mimi. Bueno, pe, pe tierra prometida ndaha'éi umi sacerdote, umi levita ha umi kuimba'e omoakãva peguarãnte. Entéro umi ótro oĩva umi dóse trívupe orekóta avei peteĩ lugár upépe. Ha upéicha avei oiko ko tiémpope, no? Ndaha'éi umi unhído oĩva gueteri ko yvy ape ári ha umi omoakãva oĩva pe aty guasúpe añónte, sino oĩva pe paraíso espirituálpe, sino entérope g̃uarã. Claro, upeichaite, no? Upéva la diferencia. Natalín. Ohechaukaháicha pe, pe recuadro, umi israelita entero oguerekóva la misma oportunidad, no? Ohupyty hag̃ua umi mba'e porã oproducíva pe yvýpe. Ha ko'ág̃a avei, taha'e ha'éva la ñande jajapóva Jehovápe g̃uarã, Jehová servísiope g̃uarã, katuete ñande ikatu ñaime segúro ke Jehová omomba'eterei la ñande jajapóva nuestro sakrifísio ha katuete ha'e ovy'áta. Upeichaite, gracias mantén comentario, Natalín. Micaela, por favor. He'iháicha ko párrafo, no? Enterove jareko peteĩ lugar isegúrova, no? Ha peteĩ asignación oñemomba'etereíva pe yvy espiritual-pe. Así que he'iháicha ko, ko texto, no? Iporãite ko garantía oñeme'ẽva ñandéve. Así que no es para nada que estamos, ¿no? Sino que Jehová tiene en cuenta todo y todos tenemos nuestro lugar. Upeichaite, no? Ha justamente ko ta'anga, no? Ojecitaba párrafo 11 peguarã, ohechakua upéva, no? Hermana Dayana. Bueno, justamente pe ta'anga ohechauka diferentes cosas umi hermano ojapóva, no? Jahecha peteĩ miembro del cuerpo gobernante, oĩ hermanos omba'apóva Betel, térã peteĩ parte de grabación, ¿no? Pero oĩ otras cosas ojapóva umi hermano de diferentes maneras oapoya hag̃ua Jehová reino-pe, ¿no? Por ejemplo, jahecha peteĩ sy, ¿no? O, ombo'éva ifamiliape, ojehecha peteĩ hermana oñembo'éva Jehovápe, seguramente ojerure hag̃ua la bendición para el cuerpo gobernante, ha umi hermano ojapóva pe servicio, peteĩ hermano ojapóva cartas, ha umícha, ¿no? O sea, la iñimportante ya ñaaprendéva ko parte-pe ha'e que Jehová ha'e la opagátava, Jehová ha'e la orrepartítava, ha ha'e ndahesaramo'ãi ni umi mba'e michĩvéva ñandéve g̃uarã, chupe g̃uarã tuicha mba'e, ha ha'e orrekompensáta Nuevo Mundo-pe. Upeichaite, gracias ne comentario iporãiterei, Dayana, ¿no? Así que realmente, ¿no? Ajépa dice, iporãite ko garantía oñeme'ẽva ñandéve, ¿no? Porque cada uno de los que de esa imagen podríamos ser nosotros, ¿no? Menos el, nuestro hermano del cuerpo gobernante, ¿no? Pero el resto podemos ser nosotros. Así que qué lindo esto, ¿no? Que Jehová realmente omomba'eterei pe esfuerzo, mi esfuerzo jajapóva, ¿no? Así que Jehová valora muchísimo. Qué lindo saber esto. Bueno, jahechamína algunas cosas más. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente subtema. Mokõi diferencia iñimportánteva ha mba'épa he'ise ñandéve g̃uarã. Bueno, ko'ã mokõi párrafo jajapóta lectura ỹre. Ha la porandu ha'e, mba'e instrucción-pa Jehová ome'ẽ ojerreparti hag̃ua pe yvy? Mba'e instrucción? Jehová ome'ẽ, Sabrina. Sí, ñanemandu'a Moisés tiémpope, la instrucción ha'e va'ekue ojerreparti va'erã la yvy a según mba'e tamaño ikatu ja'e chupe, oreko la tribu, no? Pe umi tribu tuichavéva oñeme'ẽta hetave yvy, no? Ha tribu michĩvéva sa'ive, ajépa. Pero la, según la Ezequiel visión-pe, ko ocasión-pe nahániri, no? Dice que entero tribu orrecibíta la misma cantidad yvy. Upeichaite, gracias en el comentario, Sabrina. Así que péa ha'e la primera diferencia, ¿no? Hermana Luisa. Mba'eichaitépa la Jehová ijusto, porque peteĩme kuri primero he'i que oñeme'ẽ ifamilia mbovyvéape oñeme'ẽ michĩve la yvy ha ifamilia retavéape oñeme'ẽ tuichave, pero ko'ápe he'i que la misma cantidad oñeme'ẽ, entonces upépe ohechuka la mba'eichaitépa la ijusto ha la ome'ẽ la oportunidad ohupyty hag̃ua umi mba'e porã oproducíva pe yvy, pe yvy porãite he'i, porque pe tierra prometida completoite ojerrega porã va'ekue. Así que no solo ha'ekuéra orekóta pe ijyvy, sino que oproducíta ha odisfrutáta pe producto onohẽva pe ijyvýgui. Ha upéva la ñaha'arõ avei ñande. Claro, claro que sí. Muy bien, así que ja'éma haguéicha, no? Péa ha'e pe primera instrucción, peteĩ diferencia, no? Ha, pero oĩ ambue instrucción ha otra diferencia, no? Oĩva, no? Jahechamína ko'ág̃a, párrafo 14. Ahora sí, con lectura. Umi hénte oikóva upépe. Moisés léi oprotehe va'ekue umi extranhérope ha opermiti chupekuéra oadora Jehovápe, péro ndaikatúi va'ekue orresivi imba'erã ni peteĩ párte pe yvy. Péro pe Jehová he'íva ko'ág̃a Ezequiélpe umi extranhérore noĩri va'ekue Moisés léipe. Jehová he'i chupe, Pe extranhéro oikóvape pende apytépe peẽ peme'ẽ va'erã iñerensiarã pe trívu território opytahápe oiko. Péicha Jehová oipe'a va'ekue pe diferénsia tuichaite oĩ va'ekue éntre umi israelita teete ha umi extranhéro oikóva ijapytepekuéra. Pe visión Ezequiel ohecha va'ekue umi hénte oikóva pe yvy oñembopyahu jey va'ekuépe, nomboykéi avavépe ha oadora hikuái Jehovápe en unida. Upeichaite, no? La pregunta entonces, párrafo 14, pe va'erã, Mba'épepa idiferénte Jehová he'íva umi extranhérore upe he'ívagui Moisés léipe? Hermano Gabriel. Moisés tiémpope umi extranhéro ndorekói va'ekue pe párte pe yvy. Péro ko visión Jehová ome'ẽ va'ekue Ezequiélpe, si, umi extranhéro ikatu oreko peteĩ yvy. Upéva Jehová este, oipe'a va'ekue la diferencia. Exactamente. Peichaite, Gabriel. Gracias, mantén el comentario. Hermano Javier. Entonces jahecha tuichaite la diferencia, ¿no? Que umi israelita teete ha umi extranjero oikóva ijapytepekuéra, ¿no? Entonces kóa ñanembo'e ko visión Ezequiel ohecha va'ekuégui que Jehová ko'ág̃a no nomboykéi avavépe, ¿no? Ha oipota que oadora hikuái chupe, ¿no? En unidad. Upeichaite, ¿no? Así que importante la lección, ¿no? Pero, bueno, péicha entonces jahecha pe primera parte, ¿no? Decíamos las diferencias que había, ¿no? Pero ko'ág̃a jahechamína mba'épa he'ise, ¿no? Ñandéve g̃uarã, mba'e parte práctica, ¿no? Ñandéve g̃uarã. Jahechamína upéva párrafo 15. Umi mokõi instruksión oñeme'ẽ va'ekue Ezequiélpe oñe'ẽva pe yvýre ha umi héntere, oiméne omokyre'ỹeterei ra'e umi oĩvape prisionéroramo, ha'ekuéra oikuaa Jehová ome'ẽtaha enterovépe ijyvyrã la mísma medída, taha'e umi israelita teetépe térã umi extranhéro oadorávape Jehovápe. Ko'ã instrusión ohechauka avei peteĩ mba'e iporãitereíva ha ñanemokyre'ỹva Jehovágui, Ha'e siémpre ovalora enterove isiervokuéra, isiervokuérape ha omomba'e chupekuéra peteĩchaite. Ko'ág̃a rupi enterove ñamomba'e ñande py'aite guive ko mba'e, taha'e jaikóramo, jaikótaramo yvágape térã ko yvy ape ári. Muy bien. Jajapo mbove la porandu, mávapa oleese la he'íva Ageo 2, pe versículo 7? Familia Portillo. Ha ambokajáta kompletoite umi tetãnguéra, ha umi mba'e iporãva oĩva entéro tetãme oikéta ko ógape, ha omimbíta ha ombojajaipáta ko óga, he'i Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Muy bien, muchas gracias por la de lectura. Entonces la porandu he'ise mba'épa ñanembo'e Jehovágui ko'ã instrucción he'íva mba'éichapa ojereparti va'erã pe yvy. Mba'épa ñanembo'e Jehovágui? Hermana Mimi. Bueno, ko instrucción ohechauka avei peteĩ mba'e iñimportánteva, no? Ñanemokyre'ỹ Jehovágui, porque ha'e siempre ovalora entero isiervokuérape ha omomba'e chupekuéra peichaite, no? O sea, lo entero ojapóva, no? Muy bien, gracias Mimi la de comentario. Oye. Débora. Ha umi texto ojecitáva ohechauka mba'éichapa oĩva'ekue umi netineos ha umi gabaonita. Ha avei umi omba'apóva témplope David ome'ẽva'ekue omba'apóva umi levitakuérape guarã. Así que heta extranjero Jehová siempre omomba'e ha ko profecía rupive ohechauka mba'éichapa Jehová ohechauka, ohechauka ko cualidad iporãitereíva ha'e ndoiporavói, sino que ome'ẽ la oportunidad enterevéva, enterevéva oservíva chupe ha omomba'e hembiapo. Upeichaite, porãiterei, Débora, gracias. Hermano Joel. Iporãite ajépa ñapensáramo ko'ã mba'e, por ejemplo, Jehová pe ko párrafo, ha'e siempre ovalora entero isiervokuérape ha omomba'e chupekuéra peteĩchaite. Sapy'ánte oĩ heta oñeñandu vaíva, térã ikatu oĩ cada uno de nosotros ñañeñandu vai ha ha'ete ku ja'éva ndajavaleiha mba'everã. Péro jahecháramo ko mba'e jajepy'amongeta ha jahecha ke Jehová si ñandevalora, peteĩchapa. Ha'e ohecha hína umi mba'e porã ñande jajapóva, taha'e jaikóramo, jaguerekóramo pe esperánsa oiko yvágape térã jaiko ko yvy ape ári, térã jaguereko peteĩ heta priviléhio térã nahániri, térã jajapo heta mba'e predikasiónpe térã ndaikatúi. Jehová ohechapaite ha peteĩchapa ovalora hína. Ajépa, realmente, gracias ne comentario, no? Tuichaiterei ñanemokyre'ỹ jaikuaávo upéva, no? Ha ko'ág̃a che hermano-kuéra jahechamína mba'éichapa ñanebeneficia, no? Ko'ã detalle ñahesa'ỹijóva ko visión-gui, no? Jalemína ko'ág̃a párrafo 16 ha 17 fina. Mba'éichapa ñanebeneficia jastudia haguére en detalle ko'ã mba'e oñe'ẽva pe yvýre ha umi héntere? Ñanemandu'a ojekuaava'erãha ñanderehe nañambykeiha avavépe ha oĩha unida Jehová puévlope ko múndo tuichakuére. Jehová ningo otrata enterovépe peteĩchante. Upévare iporã ñañeporandu, Ahechaukápa atrataha enterove peteĩcha Jehová ojapoháicha? Arrespetápa enterove che ermanokuérape oiméramo jepe idiferénte chehegui isituasión, ikultúra térã ipire kolór? Ñande javy'aiterei Jehová ome'ẽ haguére enterovépe la mísma oportunida oĩ hag̃ua pe paraíso espirituálpe. Upépe ningo ikatu jaadora ñande py'aite guive ñande Ru yvagapeguápe ha jahupyty umi vendisión oúva chugui. Pe kapítulo oúvape jahecháta pe cuarta garantía oĩva pe visión Ezequiélpe ohecha va'ekuépe, oñe'ẽva pe promésa Jehová oĩtaha umi prisionéro ndive. Mba'épa ikatu ñaaprende upe promésagui? Upéva jaikuaáta pe ótro kapítulo. Muy bien, hermano líder, líder, agradecen debe la de lectura y por ahí gracias, mante. La porandu párrafo 16 ha 17 pevarã, pe parte A, Mba'éichapa ñanebeneficia jastudia haguére en detalle ko'ã mba'e oñe'ẽva pe yvýre ha umi héntere, no? Ikatu jaipuru pe ta'anga, no, ojecitáva ko párrafope. Mba'éichapa ñanebeneficia. Hermana Jerónimo. Bueno, jahechakuaa que pe imagen pe mismo ha ko información me'ẽva ñande hajépa que Jehová nomboykéi avavépe para él peteĩchapa he'iháicha ápe. Ha'e ndaipóri chupe ja'eporãsõ iporãva, ivaíva, peteĩ mbaitéichante chupe g̃uarã. Así que upéva ñane beneficia porque ha'e otrata enterovévape peteĩchante, entonces upéicha avei ñande ha upévare sapy'ánte ñañeporandu'arã ñande he'iháicha ápe ko'ã porandu jahechaukápa jatrataha entérope peteĩcha Jehová oipotaháicha. Así que jajepy'amongetamimi sapy'ánte. Upeichaite, Jerónimo, no? Iñimportante ko'ã mokõi porandu. Francisco? Romanos-pe ohechauka ñande oñe'ẽ ñandéve mba'éichapa ñande jatratava'erã ñande rapichápe, no? Ha jajapo lája upéva jahechauka hína mba'éichapa jatrata avei Jehovápe, por así decirlo. Pero Apocalipsis 7, 9-pe ohechauka mba'éichapa umi ñande rapicha ndaha'éi hína, por ejemplo, ñande ñaiméva guaraníme ndaha'éi solo paraguayo, ndaha'éi argentino-nte, sino que opa tetãygua he'i pe texto. Péva ohechauka ñandéve mba'éichapa ñande jahayhúramo Jehovápe, jatratáta avei Jehová otrataháicha umi ñande rapichápe. Ñande jatratáta avei ñande rapichápe Jehová otrataháicha chupekuéra. Upeichaite, gracias Francisco en el comentario. La parte B dice, mba'épa jahecháta ko pe capítulo oúvape. Hermana Fidelina. Jahecháta pe cuarta garantía oĩva pe visión Ezequiel ohecha va'ekuépe oñe'ẽva pe promesa Jehová oĩtaha umi prisionero ndive. Upeichaite, ¿no? Así que esto es lo que nos espera ya para la próxima semana. Bueno, antes de terminar, oĩ mbohapy porandu, jarepasa hag̃ua. Dice, mba'épa reaprende pe adoración verdadera hoy, ¿no? Cortita. La primera dice, mba'érepa nde ereguerovia oexistiha ñane tiémpope pe paraíso espiritual. Hermana Natalie. Ha ikatu ja'e que ñaime seguro porque ko paraíso espiritual ikatu ñane beneficia heta bendición Jehová ome'ẽva ñandéve ha ndajahechái en otra organización religiosa umi mba'e ñande ikatu jadisfruta ko'ág̃a, no? Ha pe capítulo avei he'i ñandéve que si ko'ág̃a jadisfruta amo gotyove pe paraíso jadisfrutáta más todavía. Upeichaite, Natalie. Gracias, mante. La mokõiha porandu dice, Mba'érepa nde reimekuaa seguro reguerekoha peteĩ lugar ha peteĩ asignación iñimportánteva pe paraíso espiritual-pe? Hermano Damián. Pero justamente la forma ojehechahápe pe visión, mba'éichapa Jehová orreparti la herencia, pe tierra, ohechauka que entérope ñanderupyty lo mismo, ¿no? La misma bendición, la misma herencia, javaleterei chupe guarã. Entonces, queriendo ñapensa upévare, incluso pe imagen pe jahecha diferente asignación jareko, diferentes circunstancias, pero Jehová pe guarã iñimportante cada uno jajapóva, ¿no? Incluso congregación pe voi. Qué lindo la variedad. Jehová ocrea la variedad, ha obviamente que gustaiterei chupe cada uno ikatúva jajapo chupe guarã hesehápe. Upeichaite, gracias mante David el comentario. Ha la última porandu dice, mba'épa reaprende Jehovágui pe visión he'íva rupive mba'éichapa ojerrepartiva'erã pe yvy? ¿Alguna lección? Hermana Cristina. Sí, al igual que umi israelita oikuaáma Jehová ha'e Dios de orden. Upévare nosorprendéi hikuái, porque pe profecía de Ezequiel oiméne omandu'a mba'éichapa omarcha va'ekue desiértore oho jave tierra prometida, no? Upéva oasegura chupekuéra que cada uno oreko ilugar. Ñande avei katuete Jehová ome'ẽta ñandéve peteĩ lugar mundo pyahúpe, pero ko'ág̃a avei iñorganización. Muy bien, gracias en el comentario, Cristina. Hermano Cuera, o agradecerei en el comentario y por ahí te pejapo. Gracias, Mate. Gracias, Mante, hermano. Samuel imitãitérõ guare odesidíma ndojapomo'ãiha umi mba'e ojapóva Ofní ha Finehás, akóinte ha'e osegi iñe'ẽrendu Jehovápe. Ehémplo iporãva ñande mitãrusu ha mitãkuñanguérape. Mba'érepa? Bueno, porque Jehová oapoja umi osegívape ojapo la iporãva. Semana oúvape guarã jaleéta capítulo 6 guive 8 peve. Ha avei jahecháta peteĩ kualida ivaíva oreko va'ekue umi israelita. Ha'ekuéra hova atã ha ojerure Jehovápe onombra hag̃ua chupekuéra peteĩ rréi umáno. Upévare aníkena jajogua umi israelita. Ha amáske jajepy'amongeta Samuel istória katuete oiméne jajapo Jehová volunta toiko la oikóva. Avei semána oúva ndorekói va'erã pe téma umi mba'e ideprovéchotava kongregasiónpe. Ikatu haguáicha omombe'u ñandéve pe prográma rreuniónpe guarã. Jahecháta peteĩ vidéo Las buenas noticias según Jesús. Upe vidéo omyesakãta pe konstruksión ojapóva pe organisasión teokrátika ojapo hag̃ua pe série de videos omombe'úta Jesucristo istória. Esta última información la envía la asociación. Así que hermano-kuéra, este, gracias mante por su atención. Ko'ág̃a ikatu japurahéi eh, pe purahéi número 30. Perdón, eh, dije mal. Número 99. Hérava jareko heta ñane hermano. Upe rire, hermano Javier ojapóta la ñembo'e. Ñañemo'ãmi Jehovápe. Jehová, ore Ru, reiméva Jehová yvágape, roikuaáke Jehová nde rehechapaite opa mba'e, upéicha rupi ore hermanokuérandi Jehová rojapo ko aty, ikatu hag̃uáicha Jehová siempre rogueraha en cuenta pe ne ñe'ẽ, roikuaáke ne ñe'ẽ orembopiro'y Jehová ko'ã tiempo-pe, roikuaáke pe ýicha he'i roikotevẽterei, upévare Jehová roñeha'ãmbaite roime hag̃ua ko'ápe, ore hermanokuérandi, amigo ha entero umi persona Jehová oñemoag̃uiséva nderehe ha ohenduséva avei pene ñe'ẽ. Gracias mante Jehová entero ko'ã mba'ére, rohecháva ko reunión-pe. Orepytyvõmína ikatu hag̃uáicha rojepysaka, roñepy'amongeta hese ko pyhare aja ha umi ára oútave Jehová. Jehová emañamína cada uno ore hermano-re, taha'e ipyahúva térã ijavevémava Jehová, pytyvõmína chupekuéra ára ha ára ikatu hag̃uáicha ogueropu'aka avei ohóvo ko ára paha. Ema'ẽmíkena Jehová siempre pe umi oremoakãvare Jehová, pe esclavo ha entero umi oñeha'ãva hína ikatu hag̃uáicha orepytyvõ avei Jehová ko tiempo. Entero mba'e roheja nde pópe ha ehejareimíkena ore rembiapo vaikue Jehová ha rojapo rojerure peteĩ perdón ha rojapo ko ñembo'e ndaha'éi ore rupive sino siempre nde Ra'y Jesucristo rupive ome'ẽ va'ekue huguy ore.